Здравствуйте. Давайте сделаем упражнение. Һөйләмдәрҙе тамамлайыҡ, диалогтарҙы дауам итәйек. Һөйләм — предложение, һөйләмдәр — предложения. Тамамларға — завершать. Тамамлайыҡ, давайте завершим предложение. Диалогтарҙы дауам итәйек. Дауам итергә — продолжим. Итак, ҡайһы күлдәк килешә? Ҡыҙылмы, һарымы? Ҡайһы, какое, платье, килешә — подходит. Какое платье подходит? И вот здесь вопросительное окончание, да? Ҡыҙылмы, һарымы? Красное, желтое. Минеңсә, мин — это я, минеңсә — это по-моему. Минеңсә, ҡыҙыл күлдәк килешә. По-моему, подходит красное платье. Или минеңсә, һары күлдәк килешә. По-моему, подходит желтое платье. Һеҙҙең мәктәптә уҡыусылар формаһы ниндәй төҫтә? Һеҙҙең, һеҙ, вы, һеҙҙең, ваша, мәктәп, школа, в вашей школе. Уҡыусы, ученик, уҡыусылар, ученики, форма, ниндәй, какой, төҫ, цвета. Какого цвета? Какого цвета форма в вашей школе у учеников? Беҙҙең мәктәптә уҡыусылар формаһы ҡыҙыл төҫтә. Или, например, беҙҙең мәктәптә уҡыусылар формаһы зәңгәр төҫтә. Эшләпәләрҙең хаҡы күпме? Эшләпә, эшләпәләр, шляпы, хаҡ, цена, күпме, сколько? Какая цена у шляп? Төрлөсә. Мәҫәлән, һары эшләпә 10 һум тора. Төрлөсә, төрлө — это разный, төрлөсә — по-разному. Мәҫәлән, например, һары, желтая шляпа 10 һум тора, стоит 10 рублей. Был магазинда ҡатын-ҡыҙҙар итеге һатыламы? Вопросительное, да? Был, в этом магазине продаются ли итек, сапоги для женщин? Ҡатын-ҡыҙҙар, женские сапоги. Продаются ли в этом магазине женские сапоги? Эйе, был магазинда ҡатын-ҡыҙҙар итеге һатыла. Или если отрицаем, юҡ, был магазинда ҡатын-ҡыҙҙар итеге һатылмай. Көн һыуыҡмы? Башлыҡ кейәйемме икән? Көн — день, һыуыҡ, холодный, һыуыҡмы, холодный ли день? То есть холодно ли на улице? Башлыҡ, головной убор, да? Кейәйемме, одеть ли мне головной убор? Көн һыуыҡ, день холодный. Башыңа кей, надень на голову. Или көн йылы, день теплый, башыңа кеймә, не надевай на голову. Һиңә ниндәй төҫтәге ойоҡ алайым? Һиңә, тебе, ниндәй, какой цвет, носки, алырға, взять. Какого цвета носки тебе взять? Миңә һары ойоҡ ал. Возьми мне желтые носки. Или миңә зәңгәр ойоҡ ал. Возьми мне синие или голубые носки.